Ndikupatsani moni abwezi nonse okondedwa mu dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha kutenga nawo mbali pomaonera mauthenga amenewa. Ni chinthu cha mtengo wapatali kuti Mulungu akhoza kutipangira platform imeneyi yakuti tikhoza kumva ndithu mawu a Mulungu, chifukwa khumbo la Mulungu lakuti uthenga wabwino ufalikire ku dziko lonse lapansi. Ndipo maziko amenewo namene programu imeneyi yakumudzi wa Yesu idakhazikikira. Basi chinangobwera kuti anthu samudziwa Khristu, ambiri ndafunika amudziwe Khristu. Nde kuyenda kuchitira umboni ngati munthu kuyenda kupita ukonuko chilengedweni chambiri cha Mulungu. Munthu ukupanga zimenezo anthu akhoza kufikirikanso chonchiso ena ali m'mipanda mmene mumu mwakuti kuti uwapeze physically nkovuta, koma akakhala ali pamenepo kani pa YouTube kani pa TikTok muona kuti akapeza ka video kameneko ndipo kayankhula bwinobwino za moyo wawo za mawu a Mulungu. Musakachepetse. Ngati kayankhula za moyo wanu uthenga wabwino mumva ndikuukana ndikupondereza mudzayankha pa tsiku limenelo la chiweruzo. Ndiye cholinga chake ni chimenecho, anthu amudziwe Yesu Khristu. Sikutchuka monga mmene anthu ena amakambira kaya ndrama. Sindinadyeko ngakhale ndrama imodzi chifukwa cha ntchito imeneyi, koma ini ntchito yakuti ndimamukonda Ambuye Yesu Khristu. Basi adanipulumutsa mwa chisomo chake. Poyamikira ngati chisomochi mmachiona kuti sikwabwino kuti nizingokhala koma kumtumikira. Haleluya! Ndi Ambuye akudalitseni abwezi okondedwa. Ndikhulupirira kuti khala limodzi mmene tikhala tikuona phunziro la lero. Tiye tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa ngati. Lolani mzimu wanu oyera abwere alalikire nakakhalanso na amene akakhala ali mkumverera kukamfulumizitsa kuti akachilandire chauzimu chimene uthenga wanu kafotokoza mene mu dzina la Yesu Khristu pa zonse chiyamiko. Amen. Mawu athu olengedwa achoka ku buku la Efeso 4 verse yake 30. Ndipo musamvetse chisoni mzimu woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro mwa iye kufikira tsiku la maomboledwe. Lero abwezi timafuna tionetsa chisindikizo cha Mulungu mwatsatanetsatane. Mbuyomu takhala tikudutsa mu phunziro limene la chilemba cha chilomo chisindikizo cha Mulungu. Ndi apa timafuna tione chisindikizo cha Mulungu mosamakuka ng'ono kuti kodi ichi ni chiyani. Aka 30 Bible likuti ndipo musamvetse chisoni mzimu woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro mwa iye kufikira tsiku la maomboledwe. Ndiye Bible likuti tinasindikizidwa ni mzimu woyera pamene tawerenga. Ndiye chisindikizo cha Mulungu chimenecho. Ena amadani kusunga tsiku la Sabata ngati la namba 7 la chiweru limeneli. Ayi, koma Bible likuti chisindikizo cha Mulungu chimene tasindikizidwa nacho ni mzimu woyera. Ndipo Bible tilolani mawu a Mulungu akhale woona koma mawu a munthu akhale abodza. Zakuti chisindikizo cha Mulungu ni Sabata sitiziona mu Bible. Haleluya! Koma chisindikizo cha Mulungu ni ubatizo wa mzimu woyera umenewo. Ndiye chimene chili chisindikizo cha Mulungu. Ndiye Bible likuti tisamvetse chisoni mzimu woyera umene umasindikizidwa mwa ifeyo. Umasindikizidwa mwa ife osati kuti titaulandira ndiye kuti mpaka tikathera pa chiyanjano china pa chitsitsimutso china. Ayi, koma ufikira tsiku la maomboledwe athu tikati tasindikizidwa ni mzimu woyera umenewo, basi mathero ake na amenewo mpaka maomboledwe a moyo wathu. Haleluya! Ndiye Mbale Branham akuti kusindikiza ni chizindikiro chakutsiriza. Haleluya! Umasindikiza ukakhala kuti watsiriza. Ngati awa oyendetsa katundu wa pa nyanja zimasitima zikuluzikulu kapenawo oyendetsa katundu wa pa sitima wa pa njanje, iwo amati akapakira katundu wa anthu kumayiko osiyanasiyana kumeneko m'makatoni yawo.
akaona kuti katundu uja wakona bwinobwino, wakhazika bwinobwino, amamusindikiza. Haleluya! Amamusindikiza kuti wina aliyense asamugwiregwirenso kufikira kuti katundu ameneyo akafike kwa mwini wake ku dziko kumene akuyembekezerako. Amakhala kuti amusindikizidwa akakhala bwino, amuchita silu basi, ndipo akamasulidwa ni mwini wakeyo basi. Haleluya! Ndiye Mulungunso naye amasindikiza katundu wake. Paja tinaona m'mbuyomo kuti chisindikizo ni chizindikiro cha umwini. Katundu amene ali wako amamusindikiza. Haleluya! Ifenso pamene takhulupirira uthenga wabwino umeneyo, pamene takalapa machimo athu ndi kubatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu Khristu, kuvikidwa m'madzi ambiri thupi lonse, Mulungu naye ndira chikhulupiriro chathu. Haleluya! Amatipatsa ife chisindikizo, ndipo chisindikizo chimenechi ni ubatizo wa Mzimu Woyera. Haleluya! Tikakhala titasindikizidwa, mdierekezi amatuluka mwa ifeyo. The devil is sealed out. Haleluya! Timasindikizidwa kusonyeza kuti tasindikizidwa mu ufumu wa Mulungu umeneyo. Ndipo tikasindikizidwa choncho ni mpaka na tsiku la maomboledwe athu. Haleluya! Chifukwa Paulo akuti tisamvetse chisoni Mzimu Woyera umenewu. Mzimu Woyera ni munthu wa Ambuye Yesu Khristu amene amakhala mwa okhulupirira. Mzimu Woyera si lingaliro labwino chabe ayi. Haleluya! Mdierekezinso si lingaliro loyipa chabe ayi. Mzimu Woyera ni munthu wa Ambuye Yesu Khristu amene amakhala mwa okhulupirira. Munthu ameneyo amadziwa zimene ife timaganiza. Haleluya! Munthu ameneyu amatitetezera ku zinthu zosiyanasiyana. Haleluya! Ndipo Mkhristu wokhulupirira akamapemphera amakhala kuti ayankhulitsana kwa munthu ameneyu wa Mzimu Woyera. Haleluya! Ndipo munthu amene akakhala mwa ifeyo sitimafunika timvetse chisoni ayi. Timayenera tizikhala osamalitsa mmene timayendera, kumene timapita kuja, kuti tizidzifunsa kuti kodi Mzimu Woyera amene akukhala mwa ine angamaonera zinthu izi muonerazi, angamaonera makazi ovula, nyasi zili m'mahollywood, m'matelevision, ku Nollywood ni zina zonse zangamaonerere. Kodi mutakhala kuti muli na Ambuye Yesu Khristu mukadakuona mukadamayenda malo ati, mukadamakuona mukadamachita zinthu zili, akadakhala kuti ali pambali pamene. Koma sali chabe pambali chabe ndife chabe ayi, koma okhala mwa ife okhulupirira mwa Mzimu Woyera Ambuye Yesu Khristu amene. Ndati tisamvetse chisoni. Kodi timachita bwanji na akazi athu na amuna athu m'manyumbamo? Pezona kuti azilongo ena mulamwano kwa amuna anu osamvera muchita chilichonse, mangofuna kukhala pamwamba basi, pamene Baibulo likuti akazi inu mverani amuna anu nokha mwa Ambuye. Haleluya! Amuna inu machita bwanji kwa akazi anu, pamene Baibulo likuti amuna inu kondani akazi anu nokha. Limenelo ni thupi lanu. Haleluya! Pokhala kuti ni thupi lanu, simmayenera muzilichita nkhanza, simmayenera muzilizuza. Inu gawo la thupi lanu simungamalichite nkhanza mwa njira ina iliyonse, koma muzilikonda. Mukakhala kuti mulikwenda kwake uku kwanokha mwapeza kanthu kabwino, inu simungamane akazi anu koma mwatengerako kuwabweretsera kanthu kamene. Simukhala muli m'misikamu madya nyama ni zina zonsezi, koma ku nyumba nkumapititsa therere masamba ayi. Haleluya! Koma ngati mmakonda akazi anu mwatengera kanthu kabwino, mwagulira siketi yabwino kumeneko. Haleluya! Ngati mulibe mukhala kusimidwa kuti Ambuye thandizeni, nimtengere kenaka yenzanga ukondedwa uja. Haleluya! Zakudya zabwino zisajenekha, koma nini gawo lina ku nyumbako. Simungalimenye mbama gawo la thupi lanu ayi, sizingatheke. Haleluya! Ndiye Mzimu Woyera akabwera mwa ifeyo amafuna zinthu ngati zimenezisi, amafuna mtendere. Haleluya! Chifukwa Mzimu Woyera ali ngati nkhunda. Nkhunda imafuna khomo limene lili pa mtendere. Ngati pa khomo palibepo mtendere, nkhunda zimathawa. Ni chimenso Mzimu Woyera amachita. Chifukwa Baibulo likuti musamvetse chisoni Mzimu Woyera amene mmasindikizidwa naye kufikira tsiku la maomboledwe. Haleluya! Ndiye Mzimu Woyera ameneyu asanasindikizidwe m'moyo mwathu, Mulungunso amachitanso chimodzimodzi ngati mmene ochita malonda awo amachitira. Amampakira kaye katundu, amakhala ali kufufuza za moyo wathu kuti kodi tikukhala bwanji, tikuyankhula bwanji, tikadayankhula bwenthabwera zopusa, zonyoza, zoselewula. Haleluya! Amafufuza kena kalikonse ka moyo wathu. Amaona kuti uyu nyanga ija akadasungabe sadataye.
uyu zaufiti zija akadapangabe, mukadalibe sanje njiru zidani. Haleluya. Amaona kuti awa kachibwezika jasana tetsebe aukhabe moyo wadama wazigololo. Amaona zonsezo Mzimu Woyera. Simungambisire, simungamunamize. Mwina anthu sangakudziweni mu zonsezo, koma iye amaona. Ndakaona kuti mmoyo mwanu ni mosapakirika bwinobwino, amakusiyana pokhapokha kuti mupakire bwinobwino moyo wanu. Chifukwa mmene muzikhala muli nkulirira ku mawu a Mulungu, muli nkukhala moyo wapemphero. Chifukwa m'bale Branham akuti Mulungu amasindikiza amene alosweka mtima, amene aloona mtima. Haleluya. Amene Mulungu amasindikiza. Koma ngati ni muli relax, mungoziona izi zopanda ntchito, muli phee, osakhala nkudziguguda pa moyo wanu, kulira kwa Mulungu kuti amweni thandizeni, nili pano ochimwa, kumuwuza Mzimu Woyera kuti vuto langa nili, makhalidwe yanga ni awawa, ni woyipa, munithandiza Ambuye. Mulungu akakutayeni bwanji, mutabwera ni mtima wonse ngati wachoncho. Haleluya. Ndeni ntchito ya Mulungu, Mzimu Woyera amapereka chisomo, amakuchotserani zinthu zija, amachotsa ni khumbo lomwe lozifunanso zinthu zija. Ndiye Mzimu Woyera amene akaona kuti mkatimo ni mokoza bwinobwino. Haleluya. Kenako amabwera kudzapanga silu nyumbayi, kudzakhalamo iyeyo. Haleluya. Mwa ubatizo wa Mzimu Woyera, amene Paulo akuti musamvetse chisoni Mzimu Woyera, amene mmasindikizidwa naye kufikira tsiku la maomboledwe athu. Brother Branham akuti pali mastage atatu achipulumutso amenewo. Stage yoyamba ni kulungamitsidwa. Imeneyi ndi pamene munthu umakhulupirira, ukadalibe chidako, ukadalibe wochimwa. Mulungu amakakutola uli wonunkha, uli mu tchimo, uli wakuda. Justification amakulungamitsa. Ndiye ukalungamitsidwa choncho muja amene wakhulupirira, umafunika ubatizidwe mu dzina la Yesu Khristu m'madzi amene. Ukabatizidwa choncho muja, kenako umadutsa stage yachiwiri, imene ili sanctification, kuyeretsedwa. Mene umakhala uli nkuyeretsedwa ni madzi a mawu a Mulungu. Umasweka uziwerenga mawu a Mulungu, uzimva maulaliki a mawu a Mulungu. Haleluya. Ndiye mawu a Mulungu aja amakutsuka, amakukoza. Ukamva uthenga uja umayankhula za moyo wako, umati izo ayi, kenako umayamba uzindikira. Haleluya. Kuti izi nzolakwika. Iweyo umene ungokhala nkhosa, uzingoti amen kuchina chilichonse chimene Mzimu wa Mulungu uyankhula za moyo wako. Usakhale wamakani. Haleluya. Ukakhala ni mzimu wamakani, supita kwina kulikonse ni Mulungu. Koma uzingoti amen ngati waona kuti chili m'Baibulo ni mawu a Mulungu. Ndiye amakutsuka Mzimu Woyera moyo wako. Haleluya. Mawu a Mulungu amakutsuka, akakutsuka sumayenera uthere pomwepo ayi. Kwa pali stage yomalizira achitatu, imene ni ubatizo wa Mzimu Woyera. Haleluya. Mulungu amaona kuti nyumba ili bwino, ili clean. Haleluya. Chifukwa chona kuti yaletsedwa, kenako Mulungu amabwera kuti ine nizikakhala mmene. Chifukwa Paulo akuti matupi athu ali kachisi wa Mulungu amoyo. Haleluya. Ndiye abwezi, tiye tilandireni ubatizo wa Mzimu Woyera. Ngati mulibe ubatizo wa Mzimu Woyera kumwamba simungapite kumene. Mkwatulo umene uli pafupiyu uti uchitike nthawi ina iliyonse winu simungapite. Chifukwa tili kumapeto kwa nthawi. Taonani mene dziko lapansi lililimu, kuti likukonzekera nkhondo yayikulu imeneyi, World War III. Mene tikubva pompano pakuti America yatenga zida zake za nuclear yakayika kumadera oyandikana ni Russia kumene. Haleluya. Pamene Russia nayenso ili nkukonzekera mwachoncho. Chifukwa Russia siyufuna za mtendere ayi, yungopitiza bewombe. Haleluya. Ndiye dzikoli lili mu mpungwepungwe achonchimo, lukonzekera china chake. Lili chonchimo, iwenso umene uzingokhala kuti ukapanga business yako, ukapanga izo zikaphulitsidwa, zikambopulitsidwa, ukhale chani m'manja mwako. Koma ine ukhale ubatizo ni wa Mzimu Woyera. Ukakhala ubatizo wa Mzimu Woyera, kazipanga zina zonsezi, moyo wako losindikizidwa mu ufumu. Chifukwa mkwatulo watha, nthawi yachiwombolo yafika, mkwatulo uchitike. Ukhale uli mu Mzimu Woyera, koma ngati suli mu Mzimu Woyera, iweyo ndiwe wanjelekezi. Haleluya. Ndiye Ambuye akudalitseni tipemphere. Atate wathu akumwamba tikuyamika tikuthokozani.
chifukwa cha nthawi mtengo wapatali mwatipatsa ngati titsogoleni, tidalitseni, tisamaleni, tipatseni ubale wa Mzimu Woyera, mene mu dzina la Yesu Khristu pa zonse chiyamiko. Amen.